Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Manga arya, paganay ron na di dn mapopotol a giyangkoto a di tano di kapakapanalamat sii ko Allah. Sabap sa giyangkoto a miyakadakdakl a manga limo iyan sii rktano. Sa maoto manga arya, na giyangkaya koma a Ahad, na insha Allah na kalimod tano oto, isa blomos ko. Oriyan oto asar, na itonay tano a giyangkoto a kapananadmi tano ko kiyapagintaw ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oway. Oman dn gawii na lalayon tano dn di ipagosayin so manga ayat o Allah, inisampay o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Importante a giyangkoto a konoti tano sii ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manga arya, ino oto sabap sa ba rktano kisampay so Qur'an, opama ka da sabap o Allahu Ta'ala ko Rasulullah. Kailangan a giyangkoto a kapagadati tano ron. Kailangan natin siyang irespeto. Kailangan natin siyang igalang. Sapagkat mayroong ayat ang Allahu Ta'ala sa banal na Qur'an, sinabi ng Allah, "Walladhina amanu bihi." Ish, ya shabab. "Wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu." So siran oto a tig o Allah a piyaratiyaya iran skaniyan. Antaa skaniyan oto? Antaa skaniyan? Walladhina amanu bihi wa azzaruhu, azzamuhu. Sila iran skaniyan, odi na piyagadatan iran skaniyan. Tonaa i kasla tano ko Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Giyangkoto a kapagonoti tano ron. Di ba? Ino nga pn oonoti a giyangkoto a shay a kagiya saslaan ka. Kala di opama, adap kilingasan opama sa kilid a karsada, kowan. Titamo sa giyangkanan a manga tona, ina na tona. Pagonotan ka. Khapakay a makasndit, khapakay a mirarawingan ka on. Btng pn daya. Kaya miyagonota siran, di ba? Ino ka pn onota i giyangkoto a taw a kagiya babantogn ka, saslaan ka, pagaadatan ka. So siran oto a piyaratiyaya iran so Muhammad. O, antonaa i pitharo o Allah? Falladhina amanu bihi. Antonaa man oto so matiyan? Wa azzaruhu. Biyantog iran. Pislasla iran. Piyagadatan iran. Antonaa pn? Wa nasaruhu. Nago tiyabangan iran. Antonaa giyangkoto a damir o shabab? Giyangkoto a damir. Miyailay angkoto a ha? Skaniyan. Ghaib. Sii oto na pmbalingan oto sii ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa azzaruhu wa nasaruhu. Ay, ino oto pagaloya o Allahu Ta'ala sa Qur'an a giyangkoto a so siran oto a manga taw a piyaratiyaya iran so Muhammad, maana inonotan iran, o. Wa azzaruhu, antonaa i wa azzaruhu? Pislasla iran, piyagadatan iran. Ha? Wa nasaruhu, nago tiyabangan iran. Khalas? Okay, tiyabangan iran, no? Ino oto sompatan o Allah sa giyangkoto a ayat a giyangkoto a tiyabangan iran. Ba adn a manga taw a riyaot iran so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da on tabang? Adn? Manga riya. Adn o Hussein o da. Mayroong mga taong umabot sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi tumulong sa kanya. Ha? Aywa. Yujad, ha? Yujad. Yujad. Kaya sinabi ng Allah, ang mga taong naniwala sa propeta Muhammad, kanilang sila ay sumunod sa kanya. Paano tayo susunod sa propeta Muhammad? Sapagkat siya ay rasul. Anong ibig sabihin ng rasul? Sugo. So, anong isinugo sa kanya ng Allahu Ta'ala? Ano? Quran. Wa azzaruhu. Na di tano di prorogorogod. Wa azzaruhu. Ha? Ito na i wa azzaruhu. Na ona manga riya? Ha? Di. Miyaloy akn. Sila iran, bintog iran. Pagadatan iran. Ada dalil iyan sa Quran? Ito na i miyatharo o Allahu Ta'ala sa Quran. Inisapar iyan sii ko manga sahaba. Sii rktano dn sa Suratul Hujurat. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yadayillahi wa rasulih. Ito na ikadowa na ayat. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u, ish? Aswatakum fawqa sawtin nabi. Paman a rito angkoto a kowan? Allah. Paman a giyangkoto a tarbiyah a inipangndao o Allah. Ilahiyah. Ay, skano a tig o Allahu Ta'ala miyamaratiyaya, na di niyo poroon so manga lago niyo ko lago o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapagadat oto, kasla oto antaa ka kna ba. Igira madadangay iran so Nabi, so manga was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar. Na igira man oto a di iran di mbitiyarai so Nabi na ba iran bo imbitiyarai na udhran ya Rasulullah. Ba siran bo makimbitiyarai ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na makambabantog-bantog siran daan, makapangni siran daan sa idin ko Rasulullah, khapakay mbitiyarai mi ska. Kagiya miyasogat siran a katharo a poon sii ko Allah a igira di kano di tharo, di niyo di mbitiyarai so Nabi sallallahu alaihi wasallam na o ba mabaloy so katharo iyo mas maporo a di so lago o Rasulullah. Inipangndao rktano anan o Allah antaa ka da. Sa giyangkaya masa tano imanto. Igira makadadanga so ustad na, o di na makadadanga so sheikh, di na makadadanga so manga ulama. Anay maso iyan? Aya maso so aya na da dn a kapagadat. Maada so adat o manga ganti o manga nabi. Anda man i mawi ka khakowa nga mapiya. Wa ulaika humul muflihun. Anda man angkoto a ayat o Allahu Ta'ala. Walladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu. Tonaa pn? Walladhina amanu bihi. Anda man oto tlo? Walladhina amanu bihi, ish? Wa azzaruhu wa nasaruhu. Tlo timan. So siran oto a manga taw a piyaratiyaya iran so Rasulullah. O, giya para kababaloy niyan a sogo. Ay, tanodi niyo manga riya. Giya na oto, ndawan ini o Allah. Wa azzaruhu, nago sila iran. Piyagadatan iran. Giyangkoto a katharo o Allahu Ta'ala sa Suratul Hujurat, na ba oto kapagadat? Hindi ba in paggalang o paggalang? So ang mafhumul mukhalafa ng ayat na yun, walladhina lam yu'minu bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa lam yu'azzimuhu. Ha? Nago da iran tabangi so Muhammad sallallahu alaihi wasallam na di siran phamakaslang sa maliwanag. Di ba sinabi ng Allah, ang mga taong naniwala sa Propeta Muhammad at saka gumalang sa kanya at saka tumulong sa kanya ay sila yung mga taong, so miyamakaslang sa maliwanag. Ha? Sila ang mga taong mga nagtagumpay. So, antonaa i mafhumul mukhalafa, antonaa i aks, odi na opposite a giyangkoto a ayat. Ang mga taong hindi naniwala sa Propeta Muhammad sapagkat kanilang kinalaban ang propeta, at sila ay nagsabi ng mga salitang salungat sa banal na Quran na yon ang ipinaparating sa atin ng Propeta Muhammad. Mayroon ba ito sa panahon ng Propeta Muhammad? Aya kadakdakl sa Quran. Yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillah. Di ba na sa Quran? May mga taong sila ay sinasabi nila, yun ay sa panahon ng Propeta Muhammad. Ano ba yun? Sinasabi nilang, "Sumunod kayo sa akin, sapagkat ito ay ibinaba ito ng Allah." Sila ay yaftaruna ala Allah al-kadhib. Sila ay nagpapasinungaling sa Allah. Sinasabi nilang, "Sumunod kayo sa akin, mayroon akong dalil o ayah na dumating din sa akin na galing sa Allah." Ngunit yun ay hindi pala galing sa Allah. Sila ni mamugag. Sila ay, so anong, ang mga tao na yun, sumusunod ba yun sa Propeta Muhammad o hindi? Naniniwala ba yun? Hindi. La yu'minuna bi kawni Muhammad Rasul. Hindi sila naniniwala sa pagiging sugo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walam yu'azzimuh aw lam yuwaqqiruh. Hindi nila pinuri o hindi nila nirespeto ang Propeta Muhammad. Sino ang mga tao hindi rumespeto sa Propeta Muhammad? Tulad ni Abu Lahab, Abu Jahl, at saka Umayyah, at saka marami pa. May isa sa mga Quraysh. Nakalimutan ko ano yung pangalan. Di ba? Isang araw ay siya ay pumunta sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na oras na siya ay nagbibigay ng mawa'id, wasaya, irshadat. Nagbibigay ng payo, nagbibigay ng wasiyah o mau'izah sa mga sahaba. Anong nangyari, shabab? Inutusan niya ang kanyang anak sapagkat ang tao na yon ay mayroon siyang anak na napangasawa niya ang isa sa mga anak ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sapagkat ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shabab, ay ilan ang kanyang anak na babae? Ilan? May kaso, margn iyan, may kaso artista na milalangag tano. Ako, so apo iyan sa Lebo, nakataw na kapan. May kaso wata o Nabi tano, nakalilipatan ka. Patay tano memorize, di ba? Na pira i wata o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam a babay? Ilan ang kanyang anak na babay? Ito na. Dowa wata iyan a mama. Ati miyagagiyang a siringan na, langon a wata iyan na mimemorize ka. Kataya so gopnon ini brot. Kataya so kowan on, na gopnon migasad. Giya so di on di klas. Agi so miyadragon. Di ba? Na amay ka so wata o Nabi tano na nati, di paawing aki. Nabi Ismail. Na tonaa i kowan. Pira i wata o Rasulullah a mama? Antaa i mataw ron? Di ba, i biyatiya i kowan. So, biyatiya, antaa biyatiya sa, la. Sala ko. So, kowan a Qasim. So Qasim, isa a wata o Rasulullah na so Qasim. Ikadowa na so Abdullah. Giyoto. Pat a wata iyan a manga babay. So Fatima. So Zainab. Zainab. Tonaa pn? Ruqayyah. Umm Kulthum. Ahsanta ya Hisham. Sabot iyo. Giyangkoto a isa ko manga Quraysh a dato sii sa Makkah, inisogo iyan ko wata iyan. So olo akn ago so olo ngka, wata ko lay, na haram sa taman sa di ngka blagn so wata o Muhammad. So olo akn ago so olo ngka na haram dn. Aya maana niyan na Di dn khapakay o ba ta makapagilaya, ba ta makambaratomowa, taman sa di nga awan so wata o Muhammad a babay.